Aich airde is mu Darren. Tá nóir buailte linn agus na deiligi ag titim muna Crainn. Ach an rósa go bhfuil Crainnion nach gael na go deiligi sa nóir. An seo sa chail tá máscan idir Crainn Dhuillsilteacha agus Crainn Síorghlasa. Cailíonn na Crainn Dhuillsilteacha a go deiligi sa nóir, agus fanan na deiligi ar na Crainn Síorghlasa ar rí na bliana. Railin go bheicear na Crainn seo halig agus go leor eile. Arcar an Crainn seo, spruce an tainneamata ar, agus is aonta mór. Is Crainn Síorghlasa is a Crainn seo, agus ciallaíonn seo go bhainethe se glas ar rí na bliana. Bhí an deiligi spianatha ar na Crainn seo, mar sin cuimhin na méire mar go mbíonn na spianatha géir. Seo Crainn Síorghlasa eile. Is Crainn péine atá agus tá sé bug buide. Ní an na spianatha ó géir an Crainn seo. Tá siad cineál bug. Nid is an caca bhfuil sé ribbag rá lua le mo Crainn nálaige eil go fáil. Éanaach ditin deiligi bhain na Crainn seo san nóir, ditin cuire péine ar an talú. Bhín síaltaí tíomhastí den chuir féine. Nuair tá amsir fórstainna agus nuair nach bhfuil se rá uair, fásclaíonn siad suas agus ligeann siad na síaltaí amá. Thosaíonn na Crainn ag fás san neara. Arcar seo, is Crainn Dhuillsilteacha atá. Is Crainn Dhuillsilteacha is a Crainn seo, mar sin titin na deiligi bhain Crainn san nóir. Sola ditin na deiligi ón Crainn seo airthíonn an de atá ar na deiligi. Arcar an difríocht sa de atá idir an de dhuileag seo. Bhí an deithnaí ildáte ar na deiligi fan tamseo den bhliain. Deithnaí ar nós áraiste, don, glas, buí agus dearg. Nuair a heitin na deiligi go talú, táisíonn siad a ló. Nuair a lóan na deiligi seo, cothaíonn siad an chrufag agus rútaíonn na gram atá thart le linn an óir airthíonn an amsir. Bhíonn sé níos gcuimhire agus níos gcuireamh, mar sin cábhar titin na Crainn seo. Ach an rósa gobh gur féidir fáil amá céthú éasta sa tá Crainn nuair tá sé gearr nuas. Wow, arcar seo, an bheiceann sibh na cearcail lig? Má dhéananta contas ar na cearcail seo, thuig leat fáil amá céthú éasta is a bhí an Crainn seo nuair a leogadh é, mar tá deis agah sé chala amá faoin spéir san nóir. Déan díreacht na Crainn Dhuillsilteacha agus na Crainn Síorghlasa a aitheann na chéile. Slán a cairde!